वो मजबूत है। वो मजबूत है। He is stout. He is stout. उसे सलाम करो। उसे सलाम करो। Greet him. Greet him. सुबह हो गई है। सुबह हो गई है। It's morning. It's morning. शाम हो गई है। शाम हो गई है। It's evening. It's evening. एक बार फिर। एक बार फिर। Once again. Once again. दोबारा देखो। दोबारा देखो। Look again. Look again. दोबारा कोशिश करें। दोबारा कोशिश करें। Try again. Try again. फिर से सोच लो। फिर से सोच लो। Think again. Think again. दोबारा पढ़ो। दोबारा पढ़ो। Read again. Read again. थूकना। थूकना। Spit out. Spit out. फिर से आना। फिर से आना। Come again. Come again. फाड़ दो। फाड़ दो। Tear up. Tear up. पलट दो। पलट दो। Turn over. Turn over. उसे फाड़ दो। उसे फाड़ दो। Burst it. Burst it. रास्ता बनाओ। रास्ता बनाओ। Make way. Make way. ये निकालो। ये निकालो। Pop it. Pop it. ठीक करना। ठीक करना। Fix up. Fix up. दूसरा ले लो। दूसरा ले लो। Take another. Take another. से ठीक करें। से ठीक करें। Fix that. Fix that. बोलो। बोलो। Speak up. Speak up. तुम भी। तुम भी। You too. You too. मैं भी। मैं भी। Me too. Me too. झांको मत। झांको मत। Don't peep. Don't peep. असल में। असल में। In fact. In fact. ठीक से काम करो। ठीक से काम करो। Work properly. Work properly. ठीक से चलो। ठीक से चलो। Walk properly. Walk properly. खाते रहो। खाते रहो। Keep eating. Keep eating. धीरे धीरे खाओ। धीरे धीरे खाओ। Eat slowly. Eat slowly. अच्छी तरह चबाएं। अच्छी तरह चबाएं। Chew well. Chew well. ऊपर देखो। ऊपर देखो। Look up. Look up. नीचे देखो। नीचे देखो। Look down. Look down. दाएं मुड़े। दाएं मुड़े। Turn right. Turn right. बाएं मुड़ो। बाएं मुड़ो। Turn left. Turn left. खड़े हो जाओ। खड़े हो जाओ।
stand up, stand up, बैठ जाओ, बैठ जाओ, sit down, sit down, खड़े रही, खड़े रही, keep standing, keep standing, बैठे रही, बैठे रही, remain seated, remain seated, चुप रहो, चुप रहो, shut up, shut up, दूर रहो, दूर रहो, keep away, keep away, सेहत से रही, सेहत से रही, remain healthy, remain healthy, अच्छी तरह रहो, अच्छी तरह रहो, stay well, stay well, मजबूत रहो, मजबूत रहो, stay strong, stay strong, अंदर रहना, अंदर रहना, stay in, stay in, चुप रहो, चुप रहो, stay quiet, stay quiet, जागते रहना, जागते रहना, stay up, stay up, इसे रखिए, इसे रखिए, put it, put it, नीचे रख दो, नीचे रख दो, put down, put down, पहनो, पहनो, put on, put on, उठाओ, उठाओ, pick up, pick up, उतारो, उतारो, take off, take off,